Bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu dŏ pĭt hăng ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah brơi ih thâo met wa. Ih lăng mơ̆ tơlơi phiăn hăng tơlơi kơnuk kơna mơnuih hăng ƀuôn sang hăng ƀing kơnuk kơna. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta ñu kơnuk kơna hơdră ngă mơneč, hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ngă lĕ ta ƀuh kơ tơlơi ñu ngă lĕ ñu nao pơ sang ta ñu hmâo tơña pô sang. Ñu kăn hmâo lĕ hlâo lĕ. Yua anŭn ñu nao pơ sang ta hiư̆m pă ñu djơ̆ mơ̆ ñu lĕ anăn ñu hlâo hmâo ôh. Ñu nao pơ sang ta lăm sĕ ƀu pô ƀing tơlơi dăp đôč. Yua anŭn ih ƀuh lĕ rup ƀơi tlôn anai kâo pơdah hăng tơlơi kâo phát Facebook, YouTube anai lĕ brơi ih ƀuh. Kơ tơlơi phiăn tơ ñu nao pơ sang nao tơña. Lĕ nao lăng sang anŏ, nao čuă ñu lĕ. Tơdah ñu čuă lĕ lu biă ñu lĕ hlâo mơ̆n. Yua anŭn tơlơi phiăn cộng sản hăng tơlơi phiăn čar rơngiao ñu phara. Anŭn ră anai lu mơnuih ană ƀuôn sang tơ rŭng răng, ñu nao mă mơnuih ƀu kiăng hmâo hră. Ñu tŭ mơnuih ƀu kiăng hmâo anăn ôh, kơ mă yơh. Tui hluai ñu kiăng yua kơ ană ƀuôn sang. Pơ ană ƀuôn sang soh lĕ hiư̆m pă ñu mă krư̆ čăm piêng tăp năng biă tơlơi djai yơh. Pơ ƀing ñu soh hiư̆m pă ñu lĕ kiểm điểm. Trừ ra khỏi đảng ñu lĕ, ih ƀuh mơ̆. Gơ̆t tŭ yua kơ tơlơi anŭn. Anŭn ta ƀuh anai cộng sản ñu lợi dụng về tơlơi luật ñu pô, kơ pơdjai kơ ñu pô mơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video anŭn met wa. Ƀơi tlôn ih ƀuh lĕ anai. Mơi pơdah brơi ih ƀuh kơ. Không, không, cái này là đến gia đình của chúng tôi. Và cái này là nhà nước không, cũng có cho phép được chúng em được ghi hình. Hả? Thì anh đến đây là gì, anh đến đây, anh thấy đông quá đông, em phải chuẩn bị đến đây em quay phim để có hình ảnh như vậy. Cho giờ hỏi, giờ cho em xin hỏi là anh tên gì? Thì ngồi đi, tôi giới thiệu. Dạ, nhà em không có ghế, có mấy cái ghế hả? Giờ hôm nay là anh đến đây gặp em hay là gặp ai để em biết? Là em phải không rồi? Thế, nè, bây giờ nè, vấn đề đó, em nói là hôm nay để em gặp các anh tới đây, anh thấy là đồ đạc em hôm nay không đi thiêu bán là cái sự độc hại của em rất bao nhiêu tiền rồi đó. Lá sọc này mấy trăm ngàn một ký, nhưng mà em nói vấn đề vậy. Và giờ muốn trao đổi gì thì em cho những tờ giấy cho anh trao đổi với các anh. Rồi vậy thôi, rồi anh ngồi đi, em ngồi ghế, em có mấy ghế ngồi. Thôi là anh ngồi đi, em chủ nhà mà, em cứ ngồi, anh đang ngồi thoải mái đi. Không, không có, anh không có quyền cấm em cái vấn đề đó. Không có, anh không có thẩm quyền để cấm em. Ih ƀuh yơh, ñu nao sang ta lĕ ih ƀuh lĕ met wa. Ñu nao sang ană ƀuôn sang hiư̆m pă. Ñu dơ̆ng ƀu brơi ta quay. Pơ ñu dah ñu nao ƀuôn sang ta sang anŏ ta ñu lĕ quay tui. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anŭn arăng dŏ lăng tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan anai lĕ ƀu hmâo tơlơi hmâo tŭ yua hăng tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang ôh. Yua anŭn răp djăp plơi, djăp anih, djăp kwar anai tŭ rŭng, rŏng brơi mă kơ tơlơi hơdip đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi hơdip ƀu hmâo đĭ biă ôh. Anŭn yơh tơdah kơnuk kơna Việt Nam anai, ñu tơ ngă mơsĕ nanao kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai, lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tồn tại ôh. Yua kơ ta ƀuh, hơnai lu arăng tơbiă, lu arăng mŭt, mơ̆ lu arăng pơtơma kơ tơlơi mă bruă. Ră anai hmâo lu mơnuih tơpul mŭt tơma nao hăng mŭt ñit ñu hăng ƀing Trung Quốc. Yua anŭn mă mơ̆ng tơpul Trung Quốc lĕ hiư̆m pă, ñu brơi người dân leh dơ̆ng ča đạp hrăm bĭt hăng đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Hơnai ih thâo mơ̆ Trung Quốc hơnai ñu lợi dụng về prăk leh dơ̆ng plư hăng tơlơi ngăn hăng hiư̆m pă brơi trong nội bộ của Đảng brơi ñu rŭng. Ih ƀuh yơh. Phrâo hrơi tơm brơi blan tơm dih ih ƀuh lĕ đe ih lăng truyền thông, kơ lĕ trong nước ngoài nước hơnai ih thâo. Yua hơget Nguyễn Xuân Phúc ñu tơbiă đuaĭ. Tui hăng ta ƀuh, Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ yua tơlơi sun ngăn, samơ̆ abih bang ƀu djơ̆ yua tơlơi sun ngăn ôh. Mrô sa lĕ ñu thâo trong nội bộ của Đảng ñu tuh prăk. Nguyễn Phúc lĕ ñu jing ƀu djơ̆ mơnuih Bắc ôh, ñu lĕ jing mơnuih Nam. Yua anŭn. Yua anŭn kơ abih bang hơnai ană ƀuôn sang lĕ abih bang lĕ Nguyễn Xuân Phúc lĕ bơnai ñu lĕ yua djă bruă công ty ao Nguyễn Xuân Phúc. Tơlơi anai yơh, tơlơi sun ngăn lu, anŭn tơbiă. Pơ ƀing sun ngăn prŏng hloh kơ anŭn yua hơget ñu ƀu mă ôh lĕ, ñu mă Phúc. Mơ̆ng pă Phúc tơbiă, Phúc brơi ñu ký brơi anăn. Leh brơi tơmŭt tơpul công ty anai dih lĕ, ñu pă tơbiă. Tơbiă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng mơ̆ brơi. Ih ƀuh met wa. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi tŭ krăp lăng. Abih bang bruă wơ̆t mơi wơ̆t ih abih bang čar rơngiao wơ̆t ană ƀuôn sang ta anai. Ih pơñen lăng. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Pô phŭk yơh, pô prŏng abih bang. Phŭk nhất, Nguyễn Phú Trọng, djă akŏ lĕ phŭk tơlơi pô kiăng, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng amăng trong nội bộ, quản lý trong nội bộ. Samơ̆ phŭk lĕ tham nhũng, pơ lĕ ƀơ̆ng ngăn, pơ hiư̆m pă trong ƀơ̆ng ngăn ôh hă. Abih bang kơ ñu, mă mơ̆ng phŭk truh pơ trong, mă mơ̆ng trong truh phŭk jing sa đôč. Anŭn hă anai trong ñu lĕ ñu ruah mơnuih Nguyễn Phú Trọng, ñu lĕ ruah mơnuih mơkăn dơ̆ng. Hrua Nguyễn Xuân Phúc. Samơ̆ tơlơi hrua anai xứng đáng mơ̆. Anai ñu tơlơi ngăn. Kơ ană ƀôn sang pă ñu lui. Ih ƀuh mơ̆. Djăp nao hội nghị čar dih čar anai, Nguyễn Xuân Phúc ñu hmâo rơkơi kơčă laih. Tui rơnŭk đưm lĕ kơ phiếu. Ih ƀuh mơ̆. Phan Văn Khải, hiư̆m pă hă anai, ƀing ñu kŏn čao čĭk ñu hă anai hiư̆m pă, ih ƀuh mơ̆. Ñu dŏ hơdip ƀơi lŏn čar Việt Nam tơlơi sĭ mlâo, ñu lu anai hơdip čar arăng pih yơh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ƀuh lu mơta kơ tơlơi abih hăng ñu ngă hă anai lĕ kơnơ̆ng ñu brơi, ñu iâu luật anŭn mù dân. Yua hơget ñu iâu tơm luật mù dân lĕ. Hơdră, pơbum mơta kơ ană ƀôn sang. Ƀu brơi ană ƀôn sang thâo hluh kơ bruă kơđi čar, ƀu brơi ană ƀôn sang đĭ pơyar tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ôh. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai ta thâo. Abih bang kơ ană ƀôn sang wơ̆t Yuan ñu wơ̆t Jrai ta hă anai lĕ. Yuan ñu dŏ, ñu iâu kỳ thị mơ̆ phân biệt. Ƀai jai kơ ană ƀôn dân tộc thiểu số, ñu lĕ ñu yap ta lĕ mơnuih dân tộc thiểu số. Biă mă ta mơnuih ƀôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih dân tộc thiểu số. Tơdah ta thiểu số, ta ƀu hmâo ôh lŏn ala rơmet wa. Ta hmâo thiểu số ôh jing. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ră ruai anai lĕ brơi ih lăng pơñen thâo pơklă kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi bruă ñu mă ñu, mă anai. Ñu nao prŭng, ñu nao prai kơ ană tring ƀôn sang ta. Hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ră ruai anai, ƀing ñu pơdah tơlơi video anai. Em nói trước anh, đúng không? Không, nếu mà anh không cho em ghi hình đó thì em mời anh ra. Tại vì anh đã đến gia đình của chúng em. Cái nhà này ai chủ hộ? Bây giờ anh gặp em hay là gặp ai thì em biết. Nếu không gặp em thì em đi. Em đi bán, em giao đồ. Đó. Khu khách sạn. Em đi, em giao, hôm nay em đi bán, em không đi bán. Để là anh nhắn rồi là hôm nay em đi bán. Em biết tộc hại của em một ngày mấy trăm ngàn một ký rô. Dưới đây là mười mấy triệu tiền vốn của em. Em đi lấy đồ em bán. Đó, nhưng mà anh để nín thời gian để cho anh đến đây trao đổi thì em biết là những gì. Chuyện để tụi tôi trao đổi rồi. Rồi anh cứ nói đây rồi đi. Bây giờ mục đích anh đến đây gặp em hay là gặp gia đình em hay chủ hộ? Rồi, giờ mà anh ngồi đi, trời ơi. Bây giờ em chỉ hỏi thôi, giờ anh hỏi, cho em hỏi anh tên gì? Tại vì anh mặc giáo phục này em, cho em xin phép tại vì Không đi, tôi giới thiệu. Rồi, quay chưa? Ƀuh lĕ mĕt wa, kơ tơlơi anai ñu nao kơ mŭt sang ană ƀôn sang ñu mŭt khai anăn mơ̆ lĕ pô. Rồi, giờ tụi tôi làm việc chút xíu rồi để máy ảnh coi rồi giải thích nãy rồi. Anh giải thích cái gì? Nhưng là quay phim gì đâu. Không có, tại vì đây là gia đình chúng em, em nói anh rồi. Em có thẩm quyền đó. Tại vì nhà nước không cấm em, nên em phải làm, em không sai quy định của nhà nước. Bây giờ nói đi, nói ngay đây rồi chấp hành. Mà anh tính trao đổi gì mà em không biết cái chuyện nói chuyện. Đưa lên mạng mà chưa được sự đồng ý của người, Hôm đây em nói anh, nè, em nói anh là, anh là, giờ anh cho em hỏi chức vụ anh là gì, anh tên gì? Bây giờ anh nói chuyện, anh đang nói chuyện với tôi, anh đang nói chuyện với tôi, đúng không? Anh nói chuyện tôi. Giờ cho em hỏi anh tên gì, rồi anh nói chuyện với em. Nếu anh không xưng tên, em không nói chuyện với anh. Vậy thôi. Bây giờ đáng lẽ anh đến đây, anh đến gia đình tôi, anh không xưng tên và xưng tuổi của anh, lại mời anh ra khỏi lịch sự, anh kêu ngồi ghế. Nếu anh xưng tên tuổi là anh sẽ nói chuyện với tôi, anh không nói, anh không xưng tên, anh không nói chuyện với tôi. Tôi mời anh ra khỏi nhà, gia đình của chúng tôi. Không phải, hôm nay anh đến gia đình tôi, tại vì tôi là người làm ăn. Tôi nói anh, tôi làm ăn, tôi làm cái trên đường. Nhưng mà những sắc phục công an này về đến gia đình tôi, cô bác người ta nói ta chắc tôi làm những chuyện gì, nên tôi lại ghi ảnh, hình ảnh lại. Đó, nếu mà anh không trao đổi, anh không xưng tên tuổi anh á, thì tôi mời anh ra khỏi nhà tôi. Hỏi bác. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai mĕt wa ană tring, kơ tơlơi ñu ngă bruă hiư̆m pă. Hlâo ñu nao sang ta, ta quay video ta ñu lĕ kiăng tơña ñu hlâo. Hiư̆m pă găl mơ̆. Ƀu hmâo pha ria lơi ñu ngă anih lŏn tơpơngư ta ră anai. Lŏn ta arăng mơ̆, lĕ kiăng brơi kơ ñu, ñu kiăng mă lĕ ta tơña ñu arăng mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Biă mă lŏn ta, ta ƀu kiăng tơña ñu, sang ta, ta hmâo tơña ñu, ană biă ta hmâo tơña ñu yơh. Tui hluai ta kiăng mă bruă. Tui hluai ta kiăng čong glê. Samơ̆ hiư̆m pă čong glê kiăng tơña ñu mơ̆. Lĕ ñu nao pơ sang ta hiư̆m pă, hlâo dah ih čŏp rup lĕ khŏm tơña ñu mơ̆. Pơ ñu dah ñu lĕ, ih mâo quyền tơña ñu, ñu lĕ quyền nhà nước, brơi cho phép. Pơ ñu nao quyền ta sang ta, ta có quyền quay rup ñu. Lăng tơlơi pơhiăp anăn ñu, ñu mŭt sang ta lĕ blung hlâo ñu khŏm pơdah anăn ñu. Kâo mă bruă mơ̆ng tỉnh mơ̆ng huyện mơ̆ng xã. Anŭn kơ ñu djơ̆. Pơ anai hmâo ôh nao mơsĕ mơnuih tơlơi dŏp đôč. Arăng tơña mơ̆n lĕ, ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ tơlơi phiăn anŭn. Yua anŭn trong nội bộ kơ đảng hơnai ñu rŭng pơmă kơ čar tač rơngiao mơdah kơ tơlơi soh tơ ñu vi phạm bộ luật nhân quyền. Tơlơi phiăn bộ luật nhân quyền ta mă abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip khŏm bình đẳng. Mọi người sinh ra ñu lĕ đều có tự do và bình đẳng, hmâo bình đẳng mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi hiến pháp ñu čih nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Độc lập tự do hạnh phúc hmâo mơ̆? Ƀu hmâo hạnh phúc ôh. Độc lập kăn hmâo lŏ. Nước Việt Nam ră anai lĕ hmâo tự do đàn áp, tự do trộm cắp, tự do chiếm đoạt. Đảng Cộng sản Việt Nam tự do anŭn. Lĕ tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do báo chí ƀu hmâo ôh. Anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai. Ñu ih lăng hmâo tín ngưỡng mơ̆, ƀu hmâo ôh. Hmâo tôn giáo mơ̆, ƀu hmâo ôh. Hmâo tự do thông tin mơ̆, ƀu hmâo ôh. Pơ ană ƀôn sang kuai kiăng lăng thông tin tơ ñu. Kiăng tơ ñu lĕ hiư̆m pă, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Anai ƀuh mơ̆ či brơi ană ƀôn sang giám sát mơ̆, ƀu brơi ôh. Yua anŭn mơi bơni kơ abih bang ih lăng yơh, kơ tơlơi video pơtlon. Ngồi đi, ngồi đi. Đây, máy em lại đây. Không, không, cái này anh, bây giờ anh nói là một Yua anŭn hlâo abih mông lĕ mĕt wa ană tring ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông mơi mđung dơ̆ng hăng tơlơi ru lu hloh kơ tơlơi Yuan, hăng tơlơi ñu pơpet kơ ană ƀôn sang, kơ ñu pô wơ̆t ană mơ̆ng tơña Dega ta hơnai lu anih lu plơi. Yua dah anai biă mơnit mơnit mông đôč, ƀu hmâo lu bruă đơi mĕt wa kâo pap ñe, ƀơi mơdah anai lĕ 10 mơnit. Mơnit mông mơi ruai. Lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi soh Yuan. Ñu ngă dăng ră ñu, lĕ prai truh kơ ană ƀôn sang ƀôn tơña Dega ta. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.